Tere! Oi, kui palju teid siin on! Täna mängime näidendit Sabat sõlmes, näidendi kirjutas Margus Tuulin, näidendi lavastas Maie Kilgas. Tegelased on jänestuk nai, rebane, hundid, harakad. Kui te juba lavale tulite, tutvustage ennast ise. Me pole tavalised harakad. Me oleme harakad, kes teavad kõike. Teame kõike. Me teame ka seda, miks te siia tulite. Te tulite teatrisse. Ja et vaadata näidendit, mida siin laval mängitakse. See on väga tore näitemäng. Ahoi! Oleksin unustanud. Pidin teile ju metsauudiseid rääkima. Hundid Võsavillemi tegid täna pahandus. Varastasid metsavahi laudast oina. Ja sõid ära ka. Vaat, mis juhtus? Oi, keegi tuleb. Aga see on ju. Küll te ise näete. Näge, mis sa nii. See tõepoolest ainult paistis mulle nii. Küll on täna tore päev. Päike paistab ja tuju on kohe nii hea. Küll tahaks praegu ulatus teha. Mets on suur ja mets on lai, metsas palju loomi. Aga jänkuke tuhk nai, kõigist kena noobi. Jah, ma olen ikka kena küll. Mul on ilus valge kasukas, kenad pikkad kõrvad, suured ilmekad silmad ja väike võlu savaju. Mitte selline suur soolikas nagu hundil. Hundil? Nagu mina hunti kardaksin. Tulgu, eks vaatame kumb on kange. Tulgu või terve kari, tulgu kohe kaks hunte. Mina ei karda, sest üks õige jänes on palju julgema südamega kui hunt. Sest üks õige enes on julge, aga ka ettevaatlik. Küll on kõht täis. Täis ja kohe nii kõvasti täis, et isegi jänese liha ei tahaks enam. Ei tahaks, jah. Ei tahaks. Pea, mis sa ütlesid? Jänese liha. Kuule veeleke, ma tunnen jänese lõhna. Siin nüüdsamas üks pikkõr ringi karanud. Lase olla peale! Ei viitsi kohe praegu jahti pidada. Olgu talga üks hea päev. Olgu pealegi, kõht on ka parasti täis. Siin on kena vaikne koht. No, lasemegi veidi leiba luusse. Pisut peaks puhkama, jah. Paistab, et seekord pääsen terve nahaga minema. Küll lehmatasid ära. Nüüd magavad. Nagu õiged mehed kunagi. Küll hunt on ikka nüri näoga loom. Nürid hambad, väikesed vesised silmad,
saba kui soolikas. Saba, kui käepärast oleks varas kivi, võiks uitidel sabad laiaks lüüa nagu lesta kalad. Kui õige, siuks need kaks luikamit saba pidi kokku, nii ma teegi. Äkki jätkama tulesse, nii kui sabasid puudutan, mis siis saab? Norskavad nii kõvasti. Ei, ei jätka. Mets on suur ja mets on lai, metsas palju loomi. Aga jätkuke tuk nai, kõigist enam noobli. Kulte nina pidi pea, teed mis ise taha. Kui meeldi, saavad kokku seab või lõikab hoopis maa. Kuule veli, ära maga mu saba peal. Mis sa seletad? Mulle tundub, et just sina lõsutad minu saba peal. Miks sa oma saba, minu saba külge sidusid? Ise sa oled oma saba minu oma külge sidunud. Kuule, minu sabal on ka jänesais piljas ja sinu sabal ka. Näe! Ja värsked jäljad kaovad ka sinna! Jäle! Küll ma selle tuhnaid kekspüksid kätte saan! Ette vaatlikumad! Sa keerad ja mul muidu sabad saast ära! Keeran, keeran! Lahti peame selle puntra ju saama! Aga mul on varud! Ära nüüd ulu! Kui sa ulgama pistad, tean mehe metsa olnud kohe, kus meid otsida! Need on lagedad varakad! Tere jälle! Tere jälle! Metsas lendan kõike tean. Hoolsalt uurin meeles pea. Tean, mis juhtus Koidu ajal. Lauda taga metsarajal. Võsa Villemid seal majal. Pissid inni võõra oina. Ja see küll ilus ei ole, et võsa Villemid võõra oina võtsid. Küll nad selle eest veel saavad. Siia lennates nägime jäkukest tuhnaid. Te muud kui pugistas teine naelda. Teie, kas teie teate, miks jänesel nii hea tuju oli? Mina tean, jänes sidus untidel sabad sõlme. Vaad see on alles uudis. Reinu Vader patseeris siin lähedal ringi. Lähme räägime temale ka, et jänes unti ja sabad nagu porlandid kinni sidus. Lähme räägime jahtega seda. Nägemiseni! No küll on sant lugu! Nüüd tiirutame need harakad kaasi veel ringi! No see sõlm! See sõlm ajas nagu kõrvini kinni kui enne! Miks nad kõrvele sõna? Kui sa sikutad aina valele poole! Ise sa sikutad valele poole! Ole juba häbemadus! Sa pesad jälle riidu! Mis sina siin vahid? Tere päevast, kullanna abri! Kuulsin eemalt tean, sõid hääd! Tulin vaatama, mis rõõmu pidu me armsad kriimsima peavad. Oles nii mingisugus pidu. Vaata rebasem on, meil juhtus väike äppardus. Äppardus juhtus, jah! Kas tõesti? Ega äppardused mööda kividega kändud ei käi. Neid tuleb ka kõige tunnipäeva loomadegi juures ette. Mis teid siis juhtus? Kullab keset! Lugu on siis nõnda! Et sõime täna hommikul kõhud kõvasti täis ja heitsime siis siia pikali. Tead, lõiga ruusse lasma. Ärgult, aga märkasime, et olime õnnetul kombel robeles ja sabad sõlme ajanud. Õnnetul kombel ja sõlme ja... Ai, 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 ai. No mis sa oskad kustata?
või kohe päris sõlme . me mõtlesime siin , et kas rebasemand ei oleks nii hea ja aitaks meil selle sõlme lahti harutada . ehk rebasemand vaatab seda sõlme . ja vaadata võib ju ikka . ja kulla naabri , siin ei tee varsti riistajate mitte midagi . sabad on väga kõvasti sõlmes ja juba paiste läinud . aga mis siis saab ? ma pean tooma oma arsti riistade kohvri . muidugi , kui te soovite , et mina selle asjaga tegeleksin . muidugi soovime , muidugi soovime . kena , ma siis lippan . Teie aga ärge närveerige . erutus on teie olukorras kahjulik . palun hoidke oma sabasid nii . ma olen kohe tagasi . tere jälle . oi , tere , Võso Villemi . küll te olete ikka haledate nägudega . kas kõht valutab või on muud pead ? metsavahi talust üle lennates nägime metsavahti kaherapsed püssi laadimas . ta vist hakkas jahile minema . ja loomulikult harrakaid laskma . eks me näen , eks me näen . näge ise nii . mis siis saab , kui harakad tõtrevasid ja metsavaht tõepoolest kaheraudset laadis ? ah , kuule , ära usu , nad patrasid kindlasti niisama ja kui laadiski , küllap läheb jänese jahile . jänese jahile ? aeg on sinnamaale jõudmas , et rebane peaks kohe tagasi olema . siin ma olengi , eks ma käin kiiresti . kohe , kohe , kohe . vaatame , mis meie sabakastega siis on , et nad lahti ei tule . mis ? kas on väga valesti ? kohe , kohe . tee suu lahti , ütle A . soo , soo . nüüd tee sina suu lahti , ütle U . soo , soo . praa , hüü , paa , traa , trüü , halb . nuti , nuti , halb . praa , hüü , paa , traa , trüü , halb . seda nüüd küll , seesamune , mis ta meil siin nüüd oligi . aga mida see meie keeles ka tähendama peaks ? see tähendab vist väga rasket haigust , mille puhul sabad sõlme lähevad ja hambad suust välja kukuvad . haiguse põhjuseks on aineliha liigsöömine . aga kuidas seda haigust arstida saab ? vaatamata keerulisele haigusele on ravi ootamatult lihtne . üheteist tuleb saba maha lõigata . kuidas ? aga kumma saba see peab olema ? see on täiesti ükskõik . see pisiasja jätame teie endi otsustada . nagu ma õigesti mäletan , sõid sina aineliha rohkem , nii et . kuidas mina ? sina jah . kas olete juba otsustanud ? aga kuule , kas kuidagi ma lõikuseta ei saaks ? ei , ei saa , kumba saba . metsahaht leidis huntide jälje ja teed siia . Nüüd tuleb .
tuleb kindlasti jänest hoiatada. Kui te peaksite nägema jänest meile ära olnud siin, siis öelge talle, et hundid said sabad lahti ja ruusivad siin lähel on ringi. Olgu ettevaatli, ütlete, eks ole? Nägemiseni, ma kuulsin, et hundid said lahti. Ui, mis nüüd mõel saab? Ui, keegi tuleb. Arvata, kes siin süüdi on? Täna!